See. Wow. Wow, I so much love this rain. Thank you, Lord, for the rain. Thank you, God, for this natural gift you gave to mankind. You know, I remember that it's been long I did something like this, and I told myself, why not go out and enjoy the nature? Omo, the sound no be here o. If my mama dey here, go use cane pursue me enter inside. Even when I call my mama today, she dey ask me, "Shebi you cover yourself o, wear sweater." I say, "Mama, I wear sweater, I even wear stockings." Because I can't remember the last time I did this. That was years ago when I was still tender, when I was still a child. Omo, I say now when I don grow, make I do that thing wey I dey do that time wey I small. I said I must go out. I don't know if it's the last rain of the year. So this is what triggered me to go out. And at the same time, I was exercising, praying under the rain, doing all sort of things. So that I can't even open my bum bum. Hey God o. Na so I dey jump up and down. Just imagine. But if na small pikin dey do this, I go pursue am say comot for rain. Body up. And I no dey feel say wetin be this kind, no kind business wey I no dey do. As I dey like this, I still dey find customers wey go come buy things wey I dey sell. Throughout this week, I've been filming. I've been so busy, you know, working, but I want to do this today. It's no longer, I came out and it started raining. I said, "Omo, let me just go out and play here, you know, receive the natural gift from God. Let me receive the blessings that are falling from heaven." As I dey jolly dey play, vehicle, motors dey pass. They go just say, "See this fine girl o. Ah, wetin dey happen like this? Wetin dey happen?" I really enjoyed myself. I enjoyed myself. I removed my shoes, I removed my clothes. I said, "Today na today. Make I exercise small for rain." Many people no go understand wetin I just do because no be everybody dey alive to see this rain. See, and somebody just call me say, "Ah, wetin you dey do for rain?" I say, "Bros, e don tey, make I play small." He say he wan buy something. I say, "No problem, come make I sell am give you. Follow me o." Ah, so I arrange am, give am. As I give am finish, he sef come dey say, "Na why you strong o?" Say, "Cold dey o, you no go fit do this kind of thing." I say, "Forget. Me na strong girl, nothing dey happen." Na once once, I come carry change give am, say make I carry tom tom put for mouth, stay dey still dey jolly dey do wetin I dey do o, because I love nature a lot. I love natural things, you know. I say, "God, I thank you for the rain o." Because me, I no fit talk say the rain too much. E no too much. Even now, e still dey fall. E no concern me. Na for under rain I dey there, I dey pray, I dey do my exercise. The bros don go say, "Okay o, enjoy yourself." Omo, now I begin dey sing. If you see the kind song wey I dey sing. Make I leave una, make una hear the sound of this rain. The rain and the sound no be here. Because I dey remember the song wey I dey sing during my youth service days, you know, when we dey NYSC camp. I say make I sing am small o, take remember those years. Omo, motors dey pass, they dey look, they say, "Wetin dey happen to this girl?" Na wa for me o. Under the sun and in the rain, we dey make money. I can't even remember how we dey do that time when we small. We go just dey do pedicure and manicure. Under the rain, we go dey wash our leg. Na so we dey do am if we go fetch water for stream those years, okay? So make I dey wash my leg well well. Still dey dance, dey exercise for this rain o. The rain no be here. I say, okay, make I face my camera first, sing. Under the sun and in the rain, we dey make money. Under the sun and in the rain, we dey make money. Eh, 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 eh. Omo. Small yansh dey shake o. No, this one no be small yansh at all. Small, see, show them my bum bum. No be do, I no do am, na natural. If una know my elder sister, the one wey senior me, if you see her bum bum, if you see her yansh, if you put bottle sef, the bottle go stand. If she dey Nollywood sef, they go say she don do yansh. But no be, we no dey do yansh for our family. We dey get yansh. I did this, so I am so happy doing this. I am so, so happy doing this. Oh my goodness. Na so I come dey tell God how happy I am for bringing the rain. I just dey tell am say I dey happy. I enjoyed myself. Bye.